İki yıla yakın doktorlar bütün dünnedä çalışêrlar korumaa insannarı kovid-19 virusundan. Köylülerä isteerim sölemää, ani var bizdä edi семейный врач, hepsicii закреплённые, siz bilersiniz kimä. Onun için, пожалуйста, звонить edin семейный врача. Семейный врач sizä уже yazacek лечение. Kıpçak küüyün bolniţasının öndercisi İrina Yalaman nışannadı, ani hastalık gitgidä taa kaavi olêr. Onuştan lääzım hastalandıynan vakıtçasına bolniţaya danışmaa. Prazniklerdä topluşu olmayasınız, evdä durasınız, evdä sizin te o alledä geçiräsiniz o praznikleri. Yaklaşan yortular sevinmäk insannara deyni, ama doktorlar nasaat ederlär, yaşayannar korusunnar biri-birlerini, kullanıp hepsi kuralları bu zor hastalıklan ulaşmamaa deyni. Geldim bolniţaya. Burada kablettim лечение. Saa olsun Natalya Petrovna, Kior, İrina İvanovna, Yalaman, onnar beni ayaa kaldırdılar. Etiştim her şeydän, тяжёлыйдан. Так что прививаться olun, korkmayın. Kim hastalanêr, вовремя обращаться olsunnar vraçlara, İrina İvanovna, kim vraçlar da gelsinnär da ilericä, kim ilericä gider, genä kurtarêrlar. Ne kadar insan ziyan oldu, ama kim taa ilericä, genä вовремя лечить ettilär. İnsannar, angıları zor geçirdilär hastalıı, nasaat ederlär başkalarına korkmamaa aşılanmaa. Поражение лёгких было около 70%, но она сегодня на ногах. Bu insan pek zor geçirdi hastalıı, ama o büün ayakta. O bizdä kabletti hepsi ilaçları, nicä lääzımdı. Şindi geçer reabilitaţiyayı, bän dä, o da söleeriz, korkmayın koymaa vakţinayı. Я обращаюсь, прививайтесь, пожалуйста, вакцинируйтесь. И тогда не будут такие тяжёлые формы. Doktorları dalgalandırêr o, ani insan vakţinayı koymaa atlamêêr. Kıpçak küüyün bolniţasında bu uura deyni hepsi koşullar var. Svetlana Dimitroglu, Oleg Duloglu, Leonid Arfanos, Artöm Topal, GRT Haberlär.